dobry w Tel Awiwie. Gdzie jedziemy? Do Haify. Do Haify. Jak I znajdziemy oczywiście drogę. się kupimy, a ja jestem trzymaczką do GPS-a. Todor, weź opowiedz coś o Haifie. W Haifie jest ładna kolejka. Można taka się spity, że się jeżdża. Bo jakby można zjeżdżać też, ale to wtedy trzeba wsiąść w inną kolejkę. I mamy Ale też jest jedna kolejka, powiedziałeś. Jest jedna kolejka, ale to jest to. No i co? I to jest jedyne metro w Izraelu. To jest gdzie indziej. Tak? Ale też w Haifie. Też, no ale to mówię o tym. Można wjeżdżać, tak, że można wracać. No cud technologii normalnie. Jest taka możliwość. Jednak trochę tak cywilizacji. W Haifie tyle. Można jeszcze zobaczyć widok. طلعي هو شاطر وانا لقي شو بقدرش شو على No. بقدرش Tyle o świecie mówi nam Haifa. I co zrobić jeszcze można tutaj? Jeść krokecika Poświątecznego. poświątecznego. Puściutki? Taki ma być. You're a memory now. You're all faded and brown. You're just namelessly hung on the tip of my tongue in a silent remark. Dzień dobry! Izraela, dzień drugi. Schyl się, bo już nie wymierzyłam. Jesteśmy w Haifie po pierwszej nocy i dzisiaj jedziemy Do Akko, do Akko i do Nazaretu najprawdopodobniej. I chyba do tego grobu teraz, nie? Teraz idziemy do ogrodu Bahai. W Haifie. I będziemy jeść hummus! Nasze śniadanie na następne 9 dni z pitą. A mam pitę. Super. Znaczy nie jest aż tak cieplutko, ale Tak wygląda. To jest pita, chleb tutejszy. Jest 18 stopni, ale jak zawieje wiatr, to trochę chłodno. ale chyba się rozkręcisz. No tak, dzisiaj ma być 22 stopnie. Może nie popływamy, ale na zwiedzanie jest ok. A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide that I am bored. I check my email and I decide to answer later. Another cup of coffee and I drag myself to work. My life is grounded in a firm routine of coffee, sleep and work. I am not boring, I just stick to what I know. I'm sitting there at work and I realized I forgot to wake up. I can't be productive when I'm dreaming about a sheep. I go upstairs and get myself another cup of coffee. I get downstairs and then I spill it on the floor. Well, my life is grounded in a firm routine of coffee, sleep and work. I am not boring, I just stick to what I know. Dzień dobry, trzeci dzień. Jedziemy gdzie? Do Jeruzalem. Będziemy opłakiwać życie pod ścianą płaczu. Ale idziemy zobaczyć ścianę płaczu. Jest dzisiaj jeszcze Swoją stopę.
Trochę kuszę kostką na wierzchu dzisiaj. Tylko nie pokazuj tego Żydom. Dobra, nie będę. Do Bazyliki Grobu Świętego. Czyli po co Wisła przyjechała do Izraela. Jezusa jest? No tak. Właśnie oglądamy świetne przedstawienie pod tytułem Jak się jeździ w Izraelu. Uwielbiam ich jako kierowców. Oni są chyba przyzwyczajeni do Nigdzie nie można tu wnosić pistoletów. Co ze mnie za przemytnik narkotyków, jeśli ja nie mogę tutaj pistoletu ze sobą mieć? Bez sensu. Gdyby to była Polska i zaczęliby ocieplać każdy budynek, to jeden byłby fioletowy, drugi różowy, trzeci czerwony, jeden zielony, to niczego by to nie pasowało. A teraz Tak jak ci państwo tutaj, o. Tak strokacze by wyglądali. Ale oni to dosyć estetycznie wyglądają. A w Polsce ten, kto wymyślił to, żeby tak malować te budynki, powinien dostać krzesło elektryczne. Teodor na prezydenta! Przemierz na prezydenta. Hejka! Dzisiaj jesteśmy... Gdzie jesteśmy? Jesteśmy dalej na Tam są kokosy. Na terenie Palestyny, tak? Tak, Jeszcze. 300 metrów pod poziomem morza. Tak? Tak. Tak. I jedziemy do Masady. Znaczy teraz jedziemy do Mineral Beach. Na Mineral Beach. Hello guys. I strasznie nam tutaj zatykało. O matko. Ojejku, fujka. To był jakiś lisek. Nie, pies. Albo... To za 900 metrów jedziemy w prawo. A czemu to jest wszystko ogrodzone? Wody nie kradzie. Pewnie tak. Chyba. Jesteśmy nad Morzem Martwym. Chodź, Wisła, idziemy nad morze. Jesteśmy w Kołobrzegu. Odor imprezka.
To nie jesteśmy w Mielnie, tylko w Kołobrzegu. Jak tam kurort nad Morzem Martwym? Ale tu jebie, to jedyne co Teodor powtarza. Nie. Ogólnie to jest tu bardzo ładnie, ale strasznie śmierdzi takim szambem. No, strasznie. Ale woda jest cieplutka. Nie wiem, czy ona to tak śmierdzi, ale no... Ale jak się jej dotyka, to ma taką konsystencję. Później czuć, jakby ręka była tłusta. Nie wiem, czy to przez tą sól. A na dnie tego morza leży Sodoma i Gomora. No, tak. I asfalt. Sól. Znalazłam sól. Polizała. Nie powinnam tego lizać. Ja pierniczę wszystko tylko... Wszystko by do buzi brała. Z rączki do buzi. Co do rączki, to do buzi. Ta sól będzie dla mamy, a dla taty. Dla babci też zabiorę. Patrzcie, czym jedziemy! Jedziemy kolejką nad Morze Martwe. Już późno, więc musimy się śpieszyć, bo zamykają. Dobra, to nie jedziemy. Nie mogę zmienić! Jedziemy, bo ja chcę do wody wejść. Ja słyszałam 75. Ja chcę do wody wejść. A ci to? No, jakikolwiek kotek. 3 słyszałam. Kroczymy po soli, a nikt nie wziął klapek. Jakby mądrze. Jak ci się pływa? Mowo, nie da się. Potrzymają. Dobra.